Аминистр дырзааҭгылеит ааигәа еиҿкааз Иорданиеи Ҭырқәтәылеи инхо аԥсуа диаспорақәа рҭаара. Беслан Дбар иара убас иазгәеиҭеит Шьамтәылагьы иаҭаараны ишыҟаз, аха аҳәаа ахысраҟны ицәырҵыз ауадаҩрақәа ирыхҟьаны уахь ацара залмыршахеит. Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аминистр иазгәеиҭеит Иорданиа рҭаара алҵшәа бзиақәа шамаз, уаҟа ачерқьестә еиҿкаареи дареи аиԥыларақәа жәпакы шымҩаԥыргаз, ишрылацәажәоз Аԥсны акультуратәи аекономикатәи аҿиара. Иорданиа ҳаиқәшәарақәа рҿы, убра Иорданиатәи апарламент адепутат иареи сареи аиқәшәара ҳаман, егьи ҳџьынџьуаагьы, черқьес диаспора ахаҭарнакцәа абас шәҩык ирзынаԥшуа иахьтәаз дҩықәгылан, абас еиԥш дцәажәеит убри адепутат, Синжьажьа ижәлоуп. Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара Иорданиатәи аҳәынҭқарра аганахьалагьы азҵаарақәа ҳаргылоуп ҳәа, абас ала зегьы ишраҳауаз иаартны абри ажәа иҳәеит. Беслан Дбар иара убас иҳәеит, ииасуа ашықәс азы акрызҵазкуа хҭысны ишыҟаз аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аилак аминистрра аҩаӡарахь ашьҭыхра. Ари, хымԥада, зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыз ҳџьынџьуаа рыцхырааразы акыр алшарақәа арҭбаауеит. Азҵаарақәа рықәыргылара, азҵаарақәа рыӡбараҿы иаҳа ус арманшәалоуп. Избанзар, аҳәынҭқарратә комитет аминистрцәа реилазаара алахәылара далаӡамызт. Уи абжьы имаӡам, анапышьҭыхрагьы, мап акра, ааи аҳәара, хымԥада, абарҭ азҵаарақәа рҿы ари иаҵанакуа усуп. Арепатриациа апроблемақәа рцәыргараҿы, иаҳҳәап, ԥсахрақәак алагылатәума, даҽакы, даҽакы, абарҭ дара рӡыргарагьы, рылацәажәарагьы, рнагарагьы иаҳа, хымԥада, ҳус арманшәалоит. Сынтәатәи ашықәс 17-ҩык Аԥсныҟа игьежьыз ауаа ҳамоуп. Егьи 45-ҩык репатриант истатус заҳҭаз ыҟоуп. Репатриант истатус ҳәа уазҵаауазар, изакәи ҳәа, уи атәылауаҩра зауны, аха абра Аԥсны инымхоз, иаҳҳәап, хәышықәса раԥхьоума, ҩышықәса раԥхьоума, атәылауаҩра иоуит, аха Аԥсны дынхаӡомызт. Астатус зауз урҭ аиҭа Аԥсныҟа иааиз, нхара Аԥсныҟа игьежьыз ҳәа даҽа 45-ҩык. Беслан Дбар убасгьы иҳәеит, аминистрра ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл ахь рырхынҳәразы иҟанаҵо аусқәа шмаҷым, урҭ абызшәа дырҵареи анхарҭа ҩнқәа рзыргылареи рызҵаарақәа реиҿкаара ишаҿу. Ԥхьаҟатәи рыгәҭакқәа рацәоуп, урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп иааиуа ашықәс азы Пицунда ақалақь аҿы афестиваль аиҿкаара. Уахь ааԥхьара рыҭахоит Аԥсны анҭыҵ иҟоу акультуратә центрқәа рхадацәа зегьы. Наала Қаҩԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.